silénsiu ba ita-nia heróis da pátria sira. Hahú kedas husi sira ne'ebé mak soe sira-nia tinan 1975 mai oin, ohin ida-ne'e Timor-Leste hetan nia kapasidade. Dalan ida ba ita nafatin ba sira, atu sira mak akompaña nafatin ita-nia dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, liuliu dezenvolvimentu ba área edukasaun, atu sabe, espesialmente ba heróis da pátria sira ne'ebé mak sira-nia an iha área edukasaun. Presidente, obrigadu. Ami konvida distintus konvidadus halo favór tuur. Diskursu husi inspetora de serimónia, Marada manda deskansa. direta ba administradór, ba postu administrativu, segundu komandante PNTL munisípiu Aileu, diretór eskola, diretór edukasaun munisípiu Aileu, na'i, liurai, xefe suku sira, líderes komunidade sira, ha'u-nia estudante doben sira, no povu sira ne'ebé mak ohin fó tempu, inan-aman sira, atu mai akompaña isar da bandeira 30 de agosto. Ba ita-boot sira hotu. Ba dala uluk, ha'u hakarak agradese ba Na'i Maromak, ba nia grasa, bensaun no protesaun, hodi ohin ita hotu sei bele hamriik iha fatin ne'e, hodi komemora loron istóriku ba povu Timor-Leste tomak. Iha tinan 24 liubá, iha oras hanesan, iha dadeer hanesan ne'e, povu Timor laran tomak la'o ho silénsiu, maski iha ameasas, iha terrór no intimidasaun, maibé konviktu ho nia prinsípiu. Loron ne'e, loron ne'ebé povu ho aten-barani, iha kro'at nia laran, ho besikusan simples ida, tuur iha surat-tahan mutin, la'o ba urna hodi deside nia destinu, ohin ita hetan ukun rasik an. Ita hakru'uk ho onra no orgullu ba povu tomak, povu ne'ebé ezerse nia direitu demokrátiku ba Timor-Leste. Ita-nia hakru'uk no respeitu tomak mós ba eróis da pátria ne'ebé fó sira-nia isin no klamar, liuliu ba asuwa'in hotu ne'ebé soe isin no klamar iha momentu loron referendu, loron 30 fulan Agostu tinan 1999 iha Timor laran tomak, liuliu iha munisípiu Aileu. Ba ita-boot sira hotu. Loron 30 de agosto la'ós loron ida hamriik mesak, maibé loron ne'e nu'udar pontu kulminante husi prosesu naruk ida iha luta ba libertasaun da pátria. Loron ohin sai nu'udar lisaun eróiku ba ita hotu. No ita tenke hatutan no habelar, liuliu ba jerasaun mileniál sira katak, liuhusi ema ida-idak nia partisipasaun iha luta ne'e, uitoan ka barak, hotu-hotu kontribui hodi harii aliserse báziku ba nasaun doben ne'e. Luta naruk ne'e hahú kedas iha ita-nia beiala sira. Husi revolta Dom Boaventura iha tinan 1912, 1912, mai to'o iha tinan 1975, 1975, no to'o ikus iha loron 30 fulan Agostu, tinan 1999. Husi luta naruk ne'e mak Timor-Leste hetan hikas nia independénsia liuhusi referendum. Ita hotu hatene, timoroan hotu sai vítima hodi lori sofrimentu boot no todan, terus, moras, kanek, mate, dadur, traumatizadus ba povu iha rai doben Timor-Leste. Maibé prosesu ne'e tomak labele sai muru ka obstákulu atu ita la'o ba oin. Ita tama ona ba tinan 24 iha era ukun rasik an. Tempu atu transforma. Halo, ha'u husu sira iha kotuk ne'ebá atu rona ha'u ko'alia. Ne'e ga? Favór ida profesór sira, hanorin ba ita-nia oan sira atu rona buat ne'ebé mak, istória ne'ebé mak ha'u atu ko'a, ha'u temi daudaun ba ita-boot sira. Ha'u repete fila fali. Ita tama ona ba tinan 24 iha era ukun rasik an, tempu atu transforma terus hirak-ne'e ita liu ona durante era rezisténsia nian, sai nu'udar estimuladór hodi ita hadeer, hamriik, hakat ba oin ho asuwa'in inovativu ba dezenvolvimentu. Iha pasadu, jovens no estudante partisipa ativu tebetebes, fó tulun iha luta sein rezerva. Iha tempu ne'ebá, juventude sira barani kompete ho inimigu atu manán funu. Oan sira, estudante sira, refere ba sé, ba sira na'in hira, karik balu oras ne'e la iha tiha ona, i sira balu mak oras ne'e hamutuk ho imi, balu ita-boot sira-nia inan-aman rasik. Tempu ohin loron, tempu dezenvolvimentu iha área hotu-hotu. Foin-sa'e sira, liuliu estudante sira, presiza estuda, estuda, estuda. Prepara no kapasita an rasik liuhusi oportunidade ne'ebé iha atu nune'e bele sobrevive iha tempu saida de'it. Mundu ohin loron nakonu ho kompetisaun, la'ós fasil, maibé la'ós mós imposivel. Tanba ne'e tenke prepara an. Ha'u hakarak repete tan dala ida, tempu ohin loron, tempu dezenvolvimentu nian iha era hotu-hotu. Foin-sa'e sira, liuliu estudante sira, presiza estuda, prepara no kapasita an rasik liuhusi oportunidade ne'ebé iha, atu nune'e bele sobrevive iha tempu saida de'it. Mundu ohin loron nakonu ho kompetisaun. La'ós fasil, maibé la'ós mós imposivel. Tanba ne'e, tenke prepara an. Uluk ho limitasoens oioin, maibé joven no estudante sira bele tulun líder rezisténsia sira hodi ikus ita manán funu. Ohin loron ita hotu presiza iha esperansa no otimizmu nafatin katak iha kompetisaun moris nian ba futuru, povu Timor-Leste sei manán no hetan moris ida di'ak no dignu nu'udar ema no nasaun ne'ebé soberanu iha mundu rai-klaran. Ha'u hakarak mós hato'o katak serimónia komemorasaun 30 de Agostu ne'e iha sentidu espesiál seluk, tanba nu'udar membru do governu, ha'u hamriik iha ne'e ba dahuluk hafoin nonu governu ne'e simu nia mandatu iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023, atu ukun iha tinan lima mai. Ha'u hakarak mós konvida ita hotu atu fó onra ba loron 30 de Agostu ne'e, hodi mós presta omenajen dala ida tan ba eróis no mártires sira hotu ne'ebé dedika an iha área edukasaun. Ita-nia orasaun atu sira hotu hetan fatin hakmatek iha Na'i nia kadunan santu. Ha'u hakarak fó tan mensajen espesiál ida, tanba saida mak ohin ha'u deside mai tuir isar da bandeira iha Aileu. Ha'u hakarak atu ita-boot sira haree dia 30 de Agostu la'ós loron ida, ohin ita mai isar da bandeira de'it, maibé ne'e loron istóriku. Loron istóriku, se ema hatene nia istória, mak nia sei hatene lori nia an, tanba nia ohin loron bele sai estudante, nia aban-bainrua, nia mak sei kaer nasaun ida-ne'e. Ohin ha'u hamriik hanesan ministra, iha tinan hira mai, ita-boot na'in hira mak sei hamriik ha'u-nia fatin ne'e. Tanba ne'e, husu ba ita-boot sira. Ha'u ho inan-aman sira ne'ebé mak agora iha imi-nia oin, imi-nia profesór sira. Ami mós mai husi estudante sira hanesan imi maka ain-tanan. Han la bosu, hili ai, kuru bee, ajuda inan-aman, maibé ami hakarak atu estuda nafatin. Ami la'ós moris iha di'ak nia leten. Tanba nune'e, la iha razaun ba estudante ida atu hateten dehan katak nia la estuda tanba labele. La iha buat ida mak imposivel. Ami mós uluk ami eskola, la iha buat hotu di'ak ba ami. Ita hanesan de'it. Tempu uluk ho tempu agora, ita-boot sira iha oportunidade liután. Tanba ne'e, ha'u husu ba estudante sira, ita-boot sira-ninia kontribuisaun ba dezenvolvimentu maka atu sai estudante di'ak, joven di'ak, atu prenxe ukun rasik an ida-ne'e, ho ita-boot sira-nia valór. Ita-boot sira-nia iha ezames, iha ita-boot sira-nia hahalok loroloron nian, iha uma, iha komunidade. Ne'e mak ita-boot sira-nia kontribuisaun ba ukun rasik an. Maibé ema ida mak hanesan estudante, nia mak sai fali labarik ida nakar iha komunidade nia leet, nia mak sai labarik ida tuda fatuk tun-sa'e, halo komunidade la hakmatek, nia mak sai labarik ida la kuidadu nia livru, la kuidadu ninia eskola, la respeita nia profesór, la respeita nia inan-aman, nia atitude iha komunidade nia leet, ema hotu hirus nia, ida-ne'e la'ós labarik di'ak ida, i ha'u bele dehan katak labarik sira hanesan ne'e, estudante sira hanesan ne'e, nia futuru mós sei la di'ak. Tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak husu ba ita-boot sira, ha'u ohin férias, ha'u mós bele tuur iha Dili, tanba saida mak ha'u tenke mai hamriik iha loro manas laran, tanba ha'u-nia responsabilidade, hakarak atu fahe ha'u-nia domin liuhusi ha'u-nia prezensa. Eskola ida-ne'e la'ós primeira vez mai ha'u. Ha'u mai ba eskola ida-ne'e, kuandu ha'u vise-ministra ha'u mai, ha'u ministra mós ha'u mai, i ohin ha'u mai fila fali. Tanba ha'u iha domin ba ita-boot sira, ha'u hakarak estudante ne'ebé mak sai husi eskola ida-ne'e, atu sai estudante ne'ebé mak di'ak. Atu sai estudante ne'ebé mak matenek, loos, tanba tenke iha profesór matenek ida, profesora. Atu haree inan-aman balu mai asiste ita-boot sira-nia oan bele halo isar da bandeira, halo Ordem Unidas ne'e. Ya, Ordem Unidas kapás tebes. Parabéns ba ekipa isar da bandeira, ita basa liman ba sira. Ekipa ne'ebé mak ohin koru. Basa liman ba koru mós ohin kapás tebes. Menina sira ohin ne'ebé mak dansa, mós kapás loos. Ne'ebé mak ohin toka drum band, parabéns ba sira hotu. Ha'u-nia aman, ya. Ha'u-nia aman, lia-na'in sira ne'ebé mak ohin simu ha'u, ha'u-nia tia sira ne'ebé, inan sira ne'ebé mak baku halo tebe-da'in, mós kapás tebes, parabéns ba ita-boot sira hotu. I ha'u hakarak husu ba lia-na'in sira, nune'e mós sira ne'ebé mak halo tebe-da'in, atu mai kontribui iha eskola ne'e, tanba imi na'in hira, ita hanesan loron matan, monu daudauk ona. Maibé lia-na'in, liafuan sira ne'ebé mak ita-boot sira ohin ko'alia ne'e, bele hamonu ba ita-nia oan sira, atu ita-nia oan sira aprende, nune'e ita-nia tradisaun ida-ne'e labele lakon. Bele ka lae? Bele. Imi hakarak aprende ka lae? Hakarak. Lae, imi hanoin dehan katak, ko'alia fali mak bá halo fali buat ne'e, buat ne'e kómiku fali. Maibé imi la hatene tuir katak ita-nia kultura mak ida-ne'e, ita na'in hira ne'e mai husi kultura ida-ne'e. Ida-ne'e mak husi kultura ida-ne'e, ne'e sei fó mós matak-malirin mai ita. Tanba ne'e, ha'u husu atu señora diretora, ho profesór, profesora sira, kuandu ha'u mai vizita fali karik, halo dadolin hanesan ohin ne'e, se tuir kultura la sala karik, ha'u hakarak dehan katak estudante sira mós bele halo dadolin hanesan ohin nian ona. Entaun, ha'u hakarak habadak de'it, mak ne'e dala ida tan, parabéns i viva Herói da Pátria Timor-Leste. Viva. Bisa mak beka, hotu-hotu nonook loos ne'e. Viva Heróis da Pátria de Timor-Leste! Viva! Viva Heróis da Pátria Timor-Leste! Viva! Parabéns ba ita hotu. Agora ha'u hakarak husu pergunta ida. Sé mak hatene ohin 30 de agosto ne'e loron saida? Sé mak hatene foti liman. Iha ne'ebá mak manán, ita basa liman ba. Konsulta populár ne'e saida? Foti liman. Mai, mai oin. Mai esplika. Mai, mai oin. Sin, mai oin. Mai. Ohin dehan katak 30 de agosto ne'e konsulta populár. Konsulta populár ne'e rasik ne'e halo nusá i ka saida? Sé mak bele mai esplika? Esplika badak de'it. La iha ema ida mak sala ne'e. Hakat mai, hakat mai oin. Mai, mai. Ita ta'uk fali, mai. Ai depois fó hadi'a. Juventude sira momentu ne'ebá, sira hasoru kilat musan. Ne'e ka? Sira hasoru kilat musan. Agora la hasoru kilat musan. Hasoru de'it alto-falante, la barani mai oin tiha ona. Hasoru mai oin. Isar bandeira. Autodeterminasaun ba povu, ba independénsia Timor-Leste. Loos ka lae? Loos ka lae? Tanba sá mak estudante Dom Maomé ta'uk-teen loos ne'e? Ha? Ida menina. Obrigada, menina, parabéns. Agora, se de autodeterminasaun, momentu ne'e ema bá halo saida? Ema bá halo nusá mak se determina dehan katak Timor hetan ukun rasik an? Ema bá halo saida? Hakat mai oin. Foti liman halai mai oin. Carlos. La presiza sama sale. Ema vota. Vota ba parte Timor Eduka. Parabéns. Carlos. Carlos. Parabéns, Carlos. Kuidadu. Karik 30 de agosto sei sai ita-nia pontus de ezame agora. Ne'e ka? Entaun, sé mak halo, sé mak ohin komprende, nia tama iha pontus de ezame, nia hetan valór ida ona. Obrigada wa'in ba imi hotu nia atensaun, ida-ne'e de'it. Parabéns, parabéns, parabéns ba Eskola Dom Baumeta. Orasaun sei dirije estudante Giovanni Welder, parada Manda Firme, insentivu. Na'i Santísima Trindade, Maromak Santu, Maromak Tuan no Rohan-Laek. Ami agradese Ita, tanba Kristu domin ba Ita haraik mai ami, lori otas ba otas. Liuliu ba ami-nia luta ba libertasaun nasionál Timor-Leste nian. Na'i, ami agradese Ita, tan iha tinan 24 liubá kotuk, loron 30 fulan Agostu, tinan 1999, Ita-nia prezensa akompaña no fila timoroan sira-nia hanoin, hodi vota deside Timor-Leste nia destinu ba futuru ukun rasik-an ida-ne'e. Ohin ami rai-na'in Timor-Leste, ho nia povu maubere iha-tanan, sai ona husi nakukun bee-falun ami. Durante tinan 450 kolónia portugeza nian, no tinan 24 invazaun Indonézia nian. Na'i, ohin ami lubun ida-ne'e, hamutuk ho ami-nia na'i-ulun edukasaun Timor-Leste nian, hodi komemora loron istóriku ida-ne'e iha rai istória orijen Aileu, suku Liurai. Hodi husu Na'i nia tulun kbiit no forsa mai ami ida-idak. Liuliu ba ami-nia ukun-na'in sira, husi nasionál to'o mai baze, atu hametin unidade, pás no estabilidade, no tane aas unidade nasionál ne'ebé konsagra iha dokumentu Karta Magna. Karta Magna. Hodi ukun ho fuan, haluha tiha ódiu no vingansa, hodi valoriza erói sira-nia luta, no banati tuir sira-nia autodeterminasaun. Na'i, dala ida tan, ami hasa'e ami-nia hamulak, atu Na'i haraik nafatin naroman mai ami-nia asuwa'in sira. Hahú husi saudozu Francisco Xavier do Amaral, Nicolau dos Reis Vicente Lobato, Nicolau dos Reis Lobato Vicente Reis, Konis Santana, Rosa Muki Bonaparte, Maria Tafa, no sira seluk tan be fakar an ba Timor-Leste nia independénsia. Atu Na'i fó perdaun ba sira-nia sala ne'ebé ho kbiit-laek sira halo ona iha mundu ne'e. Simu sira-nia klamar iha Ita-Boot nia reinu lalehan nian. Fó ba sira hetan rahun-di'ak nafatin, no halo sira deskansa ho pás. Amen. Santo António, São Pedro, São Paulo, São Paulo II, Santa no Santu sira hotu iha lalehan, hodi Padre. Aprezentasaun komandante ba parada ba inspetora da serimónia, katak serimónia remata no kontinua ho desfile. Cerimónia da comemoração está terminada. Manda desfile. Inspetora da serimónia sei hela tribuna ida, no hola fatin iha tribuna rua. sira para lai. Dalan B para. Dalan B, ekipa dalan B bele para. Anin, Sua Exelénsia. Oke, Exelénsia, bele rezume uitoan kona-ba serimónia liuliu ohin Ministériu Edukasaun hala'o selebrasaun ba loron konsulta populár ne'ebé mak ita reside iha munisípiu ida-ne'e, liuliu eskola ida. Ohin ha'u hola inisiativa rasik hakarak mai hamutuk ho estudante sira iha eskola Dom Bau Meta, halo isar da bandeira hamutuk ho sira, para atu hato'o ba sira katak mensajen ohin loron nian, mensajen importante ida, la'ós loron ida ne'ebé férias de'it, maibé estudante presiza komprende katak ohin loron, loron importante iha istória Timor-Leste nia luta ba ukun rasik an. Ohin ha'u ko'alia barak ho estudante sira, husu sira atu sai povu Timor nia oan ne'ebé mak bele kontribui ba ukun rasik an ida-ne'e, liuhusi sira-nia knaar hanesan estudante, maka sira bele tenke sai estudante ne'ebé mak di'ak iha família, iha komunidade, nune'e mós sira-nia kontribuisaun boot liu mak sira atu estuda, estuda no estuda, atu nune'e loron ida sira bele troka fali líder sira, hodi ukun rai ida-ne'e, ne'ebé maka rai ida-ne'e hetan ukun rasik an liuhusi terus naruk ida tebetebes, atu to'o nune'e mak ohin loron ita-nia estudante sira mós bele hamutuk ho ita bele goza ukun rasik an ida-ne'e. Oke, ohin mós Exelénsia nia vizita ida-ne'e iha mós misa. Karik oinsá ita-nia observasaun liuliu ohin mós ita mensiona katak partisipasaun estudante sira iha eskola mós sira menus. Saida mak atu rekomenda ba manorin sira no mós servisu edukasaun oinsá atu bele kontinua iha futuru? Buat ida mak ohin ha'u observa, dadeer ha'u mai, antes de isar da bandeira, ha'u akompaña misa, tanba hanesan ita-boot mós hatene katak ohin iha Dili, nonu governu konstitusionál, hamutuk ho primeiru-ministru, membrus governu hotu, iha misa, iha igreja Balide. Entaun ha'u mós ohin mai partisipa iha misa iha igreja Aileu, maibé buat ida mak ha'u nota katak Ministériu Edukasaun, liuliu iha edukasaun munisípiu Aileu, la organiza estudante sira atu tuir misa. Diretór eskola sira la organiza estudante sira atu tuir misa. Ida-ne'e atu bele dehan katak buat ida mak ladún di'ak, profesór sira tenke iha kriatividade atu bele organiza estudante sira atu komprende kona-ba loron boot ne'e liuhusi sira-nia hahalok rasik. Entaun, tuir loloos ohin ne'e iha buat barak mak tenke halo, la'ós prosesu aprendizajen de'it, maibé ohin loron ne'e tuir loloos sai hanesan pontu ida importante iha ita-nia dixiplina istória, ne'ebé mak ita bele tau iha prátika. Por ezemplu, ita dadeer ita bá misa, mós hodi agradese, husu agradesimentu, tulun husi ita-nia matebian sira, ne'ebé mak fó ona sira-nia isin, raan no ruin, hodi ita bele goza ukun rasik an ne'e. Iha parte ida fali mós, ita halo isar da bandeira, ida-ne'e tuir loloos sai hanesan prátika ida iha Ministériu Edukasaun, liuliu iha eskola sira, i ami, ha'u toma nota ba situasaun ida-ne'e, atu ba oin iha loron nasionál sira, eskola sira la'ós férias de'it, maibé mós tenke uza oras ida rua hodi halo atividade, hodi hatete ba estudante sira katak loron ohin ne'e, loron ida ho nia signifikadu hanesan ne'e. Entaun, signifika katak presiza insere iha kurríkulu edukasaun nian para atu nune'e bele estudante sira bele selebra ka? Iha kurríkulu iha tiha ona. Iha kurríkulu iha tiha ona katak profesór ida-idak tenke iha nia kriatividade atu jere nia eskola. Liuhusi prátika sira hanesan ne'e. Maibé, ami toma nota dala ida tan katak Ministériu Edukasaun sei kontinua servisu maka'as hamutuk ho ami-nia profesór sira, tanba profesór sira mós ita-boot sira hatene katak sira barak mós hanorin iha áreas remotas, ne'ebé ami presiza nafatin servisu sira atu haree mós sira-nia bem-estar, atu haree sira-nia dixiplina, i nune'e mós ba estudante sira, i husu mós komunidade edukativa, inan-aman, líderes komunitáriu, líderes nasionál, hotu-hotu atu bele fó apoiu, atu nune'e ita-nia edukasaun iha Timor-Leste bele bá la'o ba oin ho di'ak liután. Exelénsia, atu konfirma mós ba prosesu ba profesór sira ne'ebé maka reklamante. Karik nia prosesu sira oinsá ba parte ne'e ba. Ami kolega sira bele halo pergunta relasiona ho asuntu ida ohin ne'e. Asuntu sira seluk ne'e, iha tempu seluk mak ita sei. Exelénsia, atu konfirma mós kona-ba eskola filiál Dom Bau Meta nia filiál tolu ne'ebé mak iha munisípiu Aileu agora daudaun preokupa ho kaderneta ne'ebé menus no menus profesór, inklui fasilidade eskola ne'e. Kona-ba profesór sira, Iha nonu governu konstitusionál, hanesan ita-boot sira hatene iha programa, agora daudaun ami halo kuadru pesoál ida, husi kuadru pesoál ne'e mak atu informa mai ita katak ita presiza tan profesór hira iha área de kompeténsia saida. La'ós ita naran ba rekruta ema de'it, maibé presiza iha kuadru pesoál. Tanba númeru profesór iha Ministériu Edukasaun barak ona, i iha mós evidénsia hatudu katak dala ruma iha eskola balu menus profesór, iha eskola balu mais profesór. Tanba nune'e, antes fins de tinan ida-ne'e, sei iha kuadru pesoál ida, husi ne'ebá mak problema hanesan ita-boot hatete katak iha eskola filiál balu, husi Dom Baumetan, ne'ebé mak la iha profesór, esforsu ne'ebé mak ita halo, sei hatete mai ita, loos duni ka lae? Será que la iha profesór ka, ou ka la jere atu distribui profesór ba eskola sira, tuir siklu ka dixiplina ne'ebé mak iha? Entaun, prosesu halo kuadru pesoál ne'e, depois ita sei haree, se karik la to'o, ita rezolve uluk entre agrupamentu. Por ezemplu, se ensinu báziku, ita tenke haree lai. Iha agrupamentu ensinu báziku sentrál ida-ne'e, nia filiál hira mak profesór la to'o. Kuandu iha agrupamentu laran la to'o, ita hakat ba agrupamentu sira husi liur. Se la to'o, ita hakat ba agrupamentu iha postu administrativu. Se la to'o, ita ba iha agrupamentu iha nivel munisipál. Se la to'o nafatin, ita tenke, se karik iha profesór iha munisípiu seluk mak liu ka mais, ita bele foti profesór husi munisípiu seluk mai iha munisípiu ne'ebé mak presiza, eskola ne'ebé mak presiza, i tuir lei Komisaun Funsaun Públika nian, iha ne'ebá, iha kustu ne'ebé mak bele rekupera profesór sira ne'ebé mak karik ita transfere husi eskola balu ba eskola seluk. Ne'e mak prosesu ida ke Ministériu Edukasaun tenke halo loloos atu nune'e bele hapara tiha rekrutamentu dos profesores iha Ministériu Edukasaun ne'ebé mak la'o sei la loos nafatin. Exelénsia, konfirma mós kona-ba kaderneta ne'ebé maka mimos, oinsá nia resposta ba ezijénsia ida-ne'e tanba inísiu 2022 to'o agora kaderneta balu sei menus iha eskola refere. Kaderneta iha prosesu impresaun. Ha'u fiar katak iha tempu badak, karik la hotu maibé iha eskola balu sei bele simu ona kaderneta tanba oras ne'e daudaun iha sentru impresaun Ministériu Edukasaun nian halo hela impresaun ba kaderneta, ita-boot sira bele bá konfirma iha sentru impresaun. Oke, langsung. Mai ita hotu hemu kafé, jornalista sira mai. Ya. Konvida konvidadu sira hotu bele hola kafé iha laran, akompaña ho ita-nia ministra. Ba diretór eskola sira, koordenadór sira, profesór sira, husi eskola hotu ne'ebé, ne'e.